Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, ri lalenna iya kesempatangnge mamminasaka palettukengngi satu qaul. Ada yang menganggap ini adalah hadis, engka makkeda hadis, engka to makkeda ini adalah qaulul ulama. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada. Tuntu'i, aregga lellung atau attunru-tunrui jama-jamang linomu pada narekko engkako tuo mannennungeng. Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Lellungngi akhera'mu atau tuntu'i akhera'mu atau pasilennerengngi pakkasiwiang akhera'mu pada narekko mateko ko bajai. Sitongenna iya pasengnge engka dua tellu makna nakandung ri lalenna. Untuk kesempatan iye, meloka pangoloangengngi salah satu dari sekian banyak makna yang terkandung di dalamnya. Nomoro siddi, mappasengngi sitongenna. Magi nasuroki lellungngi linoe pada narekko tuoki mannennungeng. Istilahnya ini pesan. Sarekkoammengngi narekko to pigau siddi jama-jamang, tunru-tunrui. Kita harus semangat, maksimalkan kemampuanmu. Nasaba magai ri sesena tau mattongeng-tongengngi, maka dia akan mendapatkan hasil yang maksimal. Nasaba makkeda memang ti pepatana Ara, man jadda wajada. Na nigi-nigi mattunru-tunrui, maka dia akan dapat. Bettuangenna, siapa yang bersungguh-sungguh dalam melakukan sesuatu, maka dia akan mendapatkan hasilnya. Aja takkeda purana mattongeng-tongenna pigau jama-jamang, tapi makkotomi hasilnya. Sebenarnya tidak. Yasengnge hasil itu ada dua. Ada engka assele okko lino ilolongeng, engka to assele menjadi pahala untuk akhirat. Ri sesena tau mattongeng-tongengnge majjama, mattongeng-tongengnge pigau jama-jamang lino, maka mereka tetap mendapatkan balasan untuk pekerjaan itu. Bukan hanya di dunia, tapi namokko esso ri monri engka to nalolongeng pahala. Yang penting naniakengngi untuk agama narekko meloi pigau jama-jamang. Sebenarnya engka istilah, ada yang sering kita baca di dalam salat. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sitongeng-tongenna nusuk pakkasiwiakku dan salatku. Jadi inna salati, sitongeng-tongenna sempajakku, wa nusuki, nennia pakkasiwiakku, wa mahyaya, attutungekku, wa mamati, dengan amateangekku, lillahi rabbil alamin, okko manengngi Puang mappunnangngi sininna alangnge upasanre atau upangolo. Aga maknana sitongenna ini? Jadi iyaro jama-jamangnge mesti iniakeng akhirat mettoi. Yang membedakan antara jama-jamang lino sibawa jama-jamang akhirat, sitongenna kuncinna hanya ada pada niat. Yako engka tau salai bola, naniakengngi makkeda meka lao galungnge, meloka lao pasae, meloka lao mangoje, atau meloka lao majjama. Jadi engkamma naha gaga dalle ilolongeng, nawedding ipake makkamaja cicilan motor, wedding ipake membayar arisan. Sebenarnya sebagian ulama mengatakan itu adalah kehidupan dunia yang kau dapat. Tapi narekko muniakeng ko meloko jokka untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, nengka wedding mupanreangengngi keluargaku untuk menutupi kebutuhan keluarga, nengka to wedding mupake okko agamana Puang Allah Ta'ala makkasiwiang, maka yakinlah bahwa ketika engkau bekerja, itu termasuk jihad. Keringat yang bercucuran, yarega turu puse'mu, narekko engka ko mappigau jama-jamang lino yang kau anggap dunia itu tadi, makkeda padangkang, ko lawi dangkang, pabbalu, ko pasae, kemudian kontraktor, yarega security atau cleaning service, itu semua dinilai ibadah di hadapan Allah. Narekko naturungiki pusa ko tu majjama, maka keringatnya itu kelak menjadi saksi di hadapan Allah. Jadi aja tangga aleta makkeda, ya tukang ma, tania jama-jamang akhirat. Tinggal niatnya saja. Ko taniakangngi makkeda untuk lo sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk nengka wedding upanreangengngi keluargaku, kemudian ada juga yang saya bisa gunakan untuk mengabdi di agama Allah, maka yakin, iyatu jama-jamatta, tania jama-jamang lino sitongenna, lahirannami jama-jamang lino, nekia hakikinya adalah akhirat. Jadi jangan memahami bahwa nanti pekerjaan akhirat, nanti pekerjaan yang berpahala ketika kita sholat, ketika kita zikir, ketika kita mengaji, tidak. Ketika kita bersedekah, tidak. Orang yang berangkat untuk mencari nafkah halal dengan cara yang halal untuk keluarganya, maka itu adalah ibadah. Orang yang bekerja keras demi mencari nafkah untuk keluarga, untuk menghidupi kebutuhannya sebagai tanggung jawabnya, dan juga untuk menolong agama Allah, itulah sebenarnya ibadah yang sangat sempurna. Karena kenapa? Kedua ibadah ini sebenarnya mendatangkan keberkahan. Tetesan keringat, tetti pusae bawang mancaji passusu dosa. Dan semua yang kita langkahi itu sebenarnya adalah menjadi saksi kelak di hari kemudian. Jangan pendek kita memahami bahwa nanti ibadah ketika masuk ke dalam masjid. Itu salat kalau masuk ke masjid. Tapi ketika kita mencari nafkah, narekko engkaki massappa dalle untuk wija-wijatta, keluargata, untuk juga menolong agama Allah, maka yakin itu adalah ibadah di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian wasiat berikutnya saya ingin sampaikan bahwa i'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Tuntu'i akhiratmu pada narekko mate ko, ko baje. Sitongenna iya paseng, makkeda iya ko massempajang ko, iya ko massikkiri ko, iya ko mangaji ko, iya ko massidekka ko, yakini itu adalah ibadah yang terakhir. Massempajang loroki misalnya, yakin makkeda dena massempajang assara matu umate. Tau iya nassempajang loro paccappura, dena udapi massempajang loro ko baje umate. Maka pasti itu sempajang loro tajamai matongeng-tongeng. Berusaha untuk khusyuk, nasaba yakini makkeda paccappurani. Narekko engkaki mangaji, yakini makkeda iya mani esso mangaji ka, besok saya mati. Sebenarnya itu memberi motivasi ke kita supaya pekki carana narekko engka deceng ipigau, engka pakkasiwiang ipigau, yattongeng-tongengi. Aja nakkeda yang penting purane jama massikkiriki, yang penting genne'i ke 33, mangajiki, yang penting selesai sekian aja. Nasaba inti dari semua itu adalah pekku carana, na yattongeng-tongengi karena khusyuk di dalam ibadah itu pokok. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.